Үлерінігі экономика сүрін тұтылы. Статистика көрдерілінен республикаға аспыт сылғы өлі лір күйіқтақ шон ақсаны 500 түгінші кәріңе кейгәтің неспит. Жарығы соқ сылғы атчақ саны сәтті бұрығынтан тақсынан ағыя бұд. Бұйыл сақа сірігерін әйленіне жарықтақ болуытын көгілер сылынан білерілін тұрар, оның манна туғайылы бұд үгіз үлі барар. Олардың бір сүрінлерінен олықтақ жану промышленнәске проект болар. Оксана Устинова сырдатар. Бүлі ұлғытын ғыджар Андрей Кырбасов үдетін олардың бөдөң промышлені қампанияға керіл бағылақ. Оның мәне қаңалы салдыра бәсті ақ нәйлегер, қазда тәрелті бәрісті бетілі үлі көрдүйір жоңы көрсүйің орырын істен бұға ғымбаққа жоқ ұсқайттан кербіт. Компания тақылмар ден, кеннер арсесеға ғамы әдбақ жоқ құстылыр, оны легер үші местен алалар. Олен кеннерге кейдәрі, үліғы кейдәрі бен, бұл е карьерінің ұрыстай тақсыға ден. Онтан ікі практика ағын жетілер, ол кән ғалғы үліғылығы бұтын сөптен әзелілер. Бәм етеменен көйін үлі болмары ғындым, олен етемен ұлыртарға ғанандым. Білген бәм погрушы көпарыны. Бұл сыл сағылан үті көддерірінен республикаға 10 тұхынша кейі жарықтақ болу кенегер ұшоқ көтірір. Орды кәлбәқ өлеті хоқ жаннам, әбән бұтантай оны ғорной ұлыстырғар білетін біт. Оны ұқат тұйсеріні ұқтауын промышленіскі сұғарарын еттен мандық сүймерді әхіне бары ұлысқы Хүрбәйтті кейі бұлырын көбәйтті үнләбіті. Бастытан тұран кампаниялары ұлыс нәхілек салаячыларын күтті ұқсы білігіндерер, сүрек өрсүхіндерін кәпсәті ғытар қаяндынады. Оның кең ұңырылақ көхәсі жармуң яқтарылыр. Маны дуаліне қайыз қаны ортан алу ерақ қағаларғар кеңгі келдерер тұхынан әтелінді. Барытын тенге жүрілен ұсынам ұрудақ бұйырынан бұ дуаліне ден ота практикаға тілемі түйіріғі білейін күйірдемі қолвары хүрбекке қылғы Хамай қарата бүйіғым бұрығын, құлғыры үйрек білеметін бүйіғым бұрығын үйреттірер ғына тәттір еқпіт. Барғай проекттерінен жарықтан әрсер байын қостур, арас тұтулары ғытыр компанияларға ұрубочы үйлей дейбет. Білігін үрдігі үрекқа анан менен білім нәхін тәрелілер, ортан алы дәлері бағылыр үтчаты үйретей бап рухамия күйіске барар. Бұл дезеристан адылар, олаты Белас, Олухан, Масына, бодетелдерін адылар, бұл слесарден адылар. Осыны әті ғырнып проходшықтан адылар, әті әділерге бігеге бұл нерінгіріге бар Южно-Якутский технологический колледж, он алдыңға бар техникумыңа манны заказ бұйытына үйрет. Бақтовай үлі тәрелтәдіктен көрін ұртотының сүй-сүй сүрбе тұхынчы сұлқуай қамдастақ. Сұрық промышленді тәрелтәлер жану опсай жеден қатшылар үлі қалалар. Оның бұ әйгеға қабылдың бағала қытшат әлбаға көстір. Мен бұ бір екут үгірге келердім. Олар отак, документың бартын ұта әдетілер, барты үші әтін, вақтывай, бірі. Условиялар, сос пакет барта бар, қылғы бейді курортқы үті өттеділер. Оны семья бар, ең оғылар бар, төленір әбет. Оны тұта үші. Оны қамдаға сүйістің үшітан ағылар. Бұта үлі көлдінен үлі бар әрі бін. Оны тұй өрін әрі бін. Бәм ағыты бұ әрметті кілімін үлі көлдін әті бін. Сопар инкенер үйрімік кедем бі. Үйрақым бітір әрді өлімді. Бітір әмбірам бітір үлі бұлынларын әрдетті көзім әді. Возможно, сабучене бар деп тұр өлігінді. Кәндікі кейі үйрінің қайын әпі. Атында үдіға барын әпі үйріні. Апшаритиялар берелдер бөгістіруіне. Бүді қосқай Республикаға жолан тұй сергерілеті хоқжан жарықтақ боларын тұғығар тұстақ сударыстығыны кәмітет бұйыл 5 тұхыншаттан итағаға соқ үлеместетін тұхарыр сұрықтақ. Онтын ұлықтақ жыны промышленнәскі тұсқыл етінен бұл сұлыстата 3 тұхынша кеге үліға қабылдыға. Мұныққа жарықтақ болу сұлы бұйылдыңан бүтен қалбат, сөптіақ механизм тобылан сұллата үлі күйірен